M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni ndi chimwemwe pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero mpingo kuchita chaka cha Thomas Woyera Mpostoli, lero pa 3 Julai. Mawu oyamba achokera mu kalata ya Paulo Woyera kwa Efeso mutu 2 ndime ya 19 mpaka 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Emma Mbalame kuchokera ku St. Louis Montfort CI Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Utenga wabwino nimwanga ndalembera Yohane Woyera mutu 20 ndime ya 24 kulekeza 29. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Nwagaba achipani cha Montfort Missionaries SMM, a director Alunta Television. Mawu oyamba ankalapa ya Paulo kwa Efeso. Chifukwa chake tsono, inu amene simuli Ayuda, sindinunso alendo kapena akudzayi, koma ndinu nzika pamodzi ndi anthu ake a Mulungu, ndiponso ndinu a m'banja lake la Mulungu. Ndinu omangidwa pamodzi m'nyumba yomangidwa pa maziko, amene ndi atumwi ndi aneneri, ndipo Khristu Yesu mwini ndiye mwala wapangodya. Mwa Iyeyu nyumba yonse ikumangidwa molimba ndipo ikukula kuti ikhale nyumba yopatulika ya Ambuye. Mwa Iyeyu inunso mukumangidwa pamodzi ndi ena onse kuti mukhale nyumba yokhalamo Mulungu mwa Mzimu Woyera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amtenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu 20 ndime ya 24 kulekeza 29. Pa nthawi yomweyo mmodzi mwa ophunzira aja 12, Thomas wotchedwa Didimo, sanali pamodzi ndi anzake pamene Yesu adabwera. Tsono ophunzira anzake aja adamuwuza kuti ife tawaonatu Ambuye. Koma Thomas adati, ndikapanda kuona mabala a misumali m'manja mwawo, ndikupisa chala changa mabala a misumaliyo, ndipo ndikapanda kupisa dzanja langa mu mtiti mwawo, sindingakhulupirire konse. Patapita masiku asanu ndi atatu, ophunzira aja alinso m'nyumbamo, ndipo Tomasi anali nawo. Zitseko zinali chikomere, koma Yesu adaza nayimirira pakati pawo nati, mtendere ukhale nanu. Atatero adawuza Tomasi kuti, ika chala chako apa, onani manja anga. Tambalitsa dzanja lako ulipise mu mtiti mwangamu. Leka kukayika uyambepo kukhulupirira. Tomasi adati, Ambuye anga, Mulungu wanga. Yesu adati, kodi wakhulupirira chifukwa wandiona? Ngodala amene amakhulupirira ngakhale sadaone. Mtenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, lero pa chaka cha Thomas Woyera Mpostoli ndifuna ndafunira zabwino onse amene amachedwa Thomas. My mind comes Thomas Piata. Ndiye amene mukuwadziwa amene dzina lawo ndi Thomas. Pali ansembe amene amachedwa Thomas. Tikufunireni zabwino, komanso ma institution amene amachedwa Thomas as your patron saint, ndi ma churches ndi ma institution onse. Tikufunireni tsiku lopambana, chaka chabwino. Mawu amene awerengedwa ndikutengapo maphunziro awiri. Never see yourself less a member of the church than anyone else. Even the Pope counts on you. Osaziyang'anira pansi ngati sindiwe wofunikira mu mpingo ngakhala apapa, amayang'ana kwa iweyo. Tikamva mawu oyamba akuti mchizungu, you are no longer strangers or sojourners but fellow citizens, members of the household of God. Sindino alendo,
koma tonsefe ndife mbumba ya Mulungu, tonsefe ana Mulungu. Muntu kumafusa kodi mpingo ndi ndani? Mwina amene a late person kapena Kristu amati mwina mpingo, mwina nda nsembe ndi a sister nda brother. Mwinanso a brother sister ansembe kuti mwina mpingo wenu mwina ndi mabishop. Mwina mabishop mwina ndi makadino. Mwina makadino kuti mwina apapa koma. Never see yourself less a member of the church than anyone else. Even the Pope counts on you. Pali pempero limene ndimalikonda kwambiri timati desiderata, limene nchizungu limafotokozera bwino. You are the child of the universe. No less than the trees and the stars, you have a right to be here. Sindiwe wochepa pa dziko lino lapansi, kuchepa mwina kuposa nyenyezi kapena dzuwa, ndiwe muntu wofunikira ndipo uli ndi right kapena mpamvu ufulu wokhala pa dziko lino lapansi monga wina aliyense. Palibe muntu amene angati ndine muntu koposa muntu wina. Tonse Mulungu anatenga anatipasa moyo. Chonchonso mu mpingo ngakhale wina aliyense ali ndi udindo wake, ndipo tiyenera kulemekeza kuti tikale ndi dongosolo. Mene timanenera mpingo watu wa Katolika ndi mpingo wa dongosolo. Mkristo ali ndi gawo lake, wansembe ali ndi gawo lake, sister ali ndi gawo lake, brother, a bishop, a makadino, a papa. Choncho wina aliyense kupanga kusewera namba yake mwabwino, ndipo pamene zinthu zimayenda bwino. Koma kumango ganiza kuti wina ndamene ali mpingo koposa ine, bwala nalandira masakramenti, ubatizo, ulimbitso, Eucharistia, sacraments of Christian initiation, ndipo masakramenti ena onso mene mayenero landira ndili nawo zimene zimandipanga Mkristo monga wina aliyense. Never see yourself less a member of the church than anyone else. Even the Pope counts on you. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo lero ndi ili: just understand, before meeting Christ personally, many are stubborn. Ingomvetsetsa. Anthu ambiri akakhala kuti sana kumane ndi Ambuye Yesu nditu moyo mwawo, osati kungomva nkungosatira chigulu, amakhala amakani. Thomas akupanga zomwezi. Anzaka muuza kuti ife tawaona Ambuye anafika. Talamusa ndinamize papa, ine ndikapanda kupisa chala changa mabala aja ndi zinazo kuona kuti ndione sindingakhulupirire. Pata masiku 8 ali pamodzi apo, ndipo Ambuye Yesu walowa, zitseko zili chikomere, wangolowa ndiye wangodzidzwa kodi munthu uyu walowera pati. Atamuyitana Thomas tabwera, akuti Ambuye anga, Mulungu wanga. Makane aja onse kuteratu. Mchaka cha 2008 npamene ine makana nanditera chifukwa ndinaona zinthu 5 zimene sindikanata kufotokoza logically. Ndinali nitamaliza philosophy, logic ili mmutu, chili chonse ndifuna kuti chisatire nditu syllogism, kuti uli ndi first premise, second premise, then you can make a conclusion. If you have the first premise and the second premises correct, the conclusion should be correct. This is my satira logic. Koma nditakumana ndi izi ndinatedwa nzeru, chifukwa tinkapempera tikuitana Mzimu Woyera, ndipo tupemperapo nangoona manifestation zinachitika malo amodzi amene timapempererako, tinasunta kupita malo ena zinachitikanso, tafika pena. To cut the long story short,
ndinayimika manja ndati Mulungu ndinu wankulu ine ndichepe inu mukule. Monga momwe kamwana kaja kanafusira filosofa amene amayesa kumvetsetsa za Mulungu, ikoko kamatira madzi kuchoka mu nyanja kuyika mukadzenje, pamene nakonso kana uya anamuwuza kuti mwana iwe sizingateke nchimodzimodzi mitu yathu singamvese zonse zimene Mulungu ali. Choncho experience yoka ndimene imazatiwonesa. Kumbukirani mene zinachitikira ku Chibeho ku Rwanda. Mayi Maria ataonekera ana ku skulu, woyambayo amene anaona vision, wina amene anali pamwamba kumuwuza kuti yayi ungozipangitsa. Amayi Maria atabweranso kuzaonekera zinamufikira winayonso, nayenso kuyamba kupanga zomwe zija. Winanso amene amamuona ngati akungozipangitsa atabwera naza ona kuti I think this is amasewera. Just understand, before meeting Christ personally, many are stubborn. Muonanso kuti mwina persecutions amene timakumana nawo nthawi zina machokera kwa asogoleri ampingo amene timayenera kumwene nthawi zina kudalira nkutsamirako. Koma ngati munthu sana kumane ndi Ambuye Yesu mmoyo mwake in a way that is personal, nthawi zina makani amachuluka. Ukumana ndi munthu mzibambo mu nyumba akukanisa mayi mnyumbamo kupempera akuti zimenezi sindifunayi chifukwa sanaone ukulu wa Mulungu akadangoyenda benchugulugulu. Just understand, before meeting Christ personally, many are stubborn. Thomas makana namutera anenso ndipempere kuti mwina Mulungu akandikomera mtima azionetse kwa ine kuti ndikhulupirire koposa kuti Mulungu si munthuyi. May God give you the grace. May He give me the grace I be a better person today than I was yesterday. Amen.